Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъза биз, Аллагь буюрса, ата-анагъа, айрокъда анагъа бек агьамият берип, анагъа яхшы болмакъны гьакъындан. Бир-эки хабар эсгерейим. Неге тюгюл эсе, хабардан тергев алмагъа ва эсинде сакъламагъа рагьат бола. Аллагьу Таала шо хабарлардан тергев алып, Аллагьу Таала сюеген, ата-анагъа яхшы болгъан уланлардан, къызлардан болмагъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Аллагьу Таала сизге буюрду: бир Аллагьдан къайры гьеч затгъа баш уруп къуллукъ этмегиз. Арты булан буюрду: ата-анагъа да яхшы болугъуз деп, оьзюгер къуллукъ этмек булан бирче байлады деп айта. Атадан, анадан бириси уллу болса, яда экиси де сизин гёз алда уллу болса, сиз олагъа айтмагъыз «уффин» деген сёзню дей. «Уф» деп бир затдан ариса, талдым деп, шо сёзню айтмагъыз деп айта. «ولا تنهرهما», ва олар бир затны буюрса, бир къол селлеп, къой гьали деп, шолай да этмегиз деп Аллагьу Таала буюра. Ва сиз олагъа айтыгъыз арив сёзню, сыйлы сёзню деп айта. Ибну Аббас радияллагьу ангьу айта: эгер «уф» деген сёзден дагъы да аз сёз болгъан буса гери урмагъа тийишли, Аллагьу Таала шондан да гери урар эди деп айта. Гьадисде дагъы да Ибну Аббас айта: ата-анасына тынгламайгъан адам нечакъы яхшы амал этсе де, женнетге гирмес деген. Ата-анасына яхшы адам нечакъы яман амаллар да этсе, жагьаннамгъа гирмес деген. Ону маънасы, ата-анасына яхшы болгъан адамны Аллагьу Таала ахырын тюзлемей къоймас. О маъна, къардашлар. Амма ата-анасына яман болгъан адам нечакъы яхшы амаллар этсе де, ахыры шо къутсузлукъ, шо берекетсизлик къылып, талайсыз болуп, женнетге де гирмес деген маъна, къардашлар. Аллагьу Таала арты булан буюра: «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Сен олагъа шо къанатынгны сал деп айта, рагьматлы къанатынгны. Шо яшларынг нечик языкъсынасан, Аллагьу Таала ата-ананга буюргъан сагъа шолай да языкъсынмагъа. Ва дагъы да сагъа буюра Аллагьу Таала, сен дуа эт деп айта ата-ананга: «Я Аллагьым, шу мени ата-анама рагьму эт, гюнагьларындан геч, авруй буса сав эт, къайгъы буса къайгъысын тайдыр», — деп, шу рагьматны дуасын дуа эт. Ва айтма да айт: «Аллагьым, шу мени анам яшдан берли оьсдюрген кюйде тарбия берип, языкъсынып, нечик оьсдюрген буса, Аллагьым, сен де шогъар шолай языгъынг чыкъсын», — деп дуа эт деп буюра. Сонг арты булан айта Аллагьу Таала: «ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا». Аллагьу Таала биле сизин юрегигизде бар затны деп айта. Сен ата-ананга Аллагьу Таала буюргъан деп этемисен яхшылыкъны, яда буса ата-ананг сагъа уьйлени къойсун, яда сагъа бираз къол узатып турсун деп этемисен? Яхшылыкъ нече тюрлю болуп алып да бола. О саялы Аллагьу Таала биле сизин нафсигизде Аллагь учун этемисиз, нечик этегенигизни. Эгер сиз яхшы болсагъыз, Аллагьу Таала оьзюгер къайтгъанланы гюнагьларындан гече деп айта. Бир керен бир адам, къысгъача муну хабары, яшлары къарамайгъанын гёрген заманда, яшларына бирисине айтгъан, гьарисине айрыча: «Шу бавда бир клад бар, шо магъа къарагъаныгъызда шону шогъар къояман», — дей болгъан. Бек къарав къарагъаныгъызда. Сонг бирисине огъар айта, огъар айта, гьайсы бири де билмей, бирисине айтагъанны, оьре айтма деп, бирисилерине тапшура. Сагъа къояман деп. Биринден бири бек яхшы болма къарай атасына, о бавдагъы кладны оьлген сонг алмакъ учун. Баягъы атасы гечинген заманда бавгъа гирип, уьчюсю де бир мюйюшге къарагъан бары да. Бири бирине сорай: «Я, не иши бар, неге тикленгенсен мунда?» — дей. «Сагъа не иши бар, сен неге тикленгенсен?» Ахырда бары да англай, атасы барына да айтгъан болгъан экен шолай, бир йимик. Ва къазып къарайыкъ деп къазса, мунчагъа бир уллу илик болгъан. Ата-анасына акъча салып къарайгъанлар, шу илик болсун деп айтгъан дей. Язма да язып. Аллагьу Таала шолай ерлерден этмесин, я Аллагь. О саялы, къардашлар, Аллагьу Таала кёп аятларда буюра: «Мени ниъматларымны гёз алдыгъызгъа алыгъыз», — деп айта. Ай, Аллагь берип турагъан сагъа яхшылыкъ, савлукъ, агьлюнг, яшларынг, янгур болсун, гьар бир турма уьй болсун, парахатлыкъ болсун. Шону сиз гёз алдыгъызгъа ала турсагъыз, сиз Аллагьгъа шюкюр этерсиз деген, Аллагьгъа асси болмагъа сюймессиз деген. Шо кепде ата-ананг этген яхшылыкъны сен гёз алдынга ала турсанг, унутмасанг, сен ата-ананга яхшы болажакъсан. Амма шону сен къачан унутсанг ата-ананг этген затны, оьз башынга болгъан зат болсанг, шо вакъти сен ата-анангны да унутасан, дагъы да оькюрюп яман да сёйлейсен сени сёйлеме уьйретген, юрюме уьйретген ата-ананга. О саялы яшлагъа ата-ана айта турма тарыкъ заманда бир арив хабарланы, эсинде къалагъан кюйде. Муна хабарланы бириси мен эсгерме сюйген бугюн сизге. Бир керен 6 йыл болагъан яш анасына геле бир кагъызгъа язып, онгарып, айта анасына: «Сен магъа 200 риял борчлусан», — дей. Саудияны акъчасы булан 200 риял, 200 манатмы, 2000 манатмы гьасили. Анасы къолларына сибирип ишлей турагъан еринде кагъызын да алып, охума да охуп, къарай. Уланы язгъан, 6 йыл болагъан уланы. «Бугюн мен комнатаны тазалагъаным, бу жума мен тазалагъаным 70 манат. Базаргъа къуллукъгъа йибергенинг 20 риял», — деп айтды. «Гиччи иниме гёз къаратып, ону булан ойнап тургъаныма, огъар да 20 риял», — деп айтды. Сонг анасына айта: «Сагъа уьйде тазаланмагъа, аш-сув этмеге кёмек этгениме де 20 риял», — деп айтды. Сонг анасына айта: «Школада арив охуп, арив оценка алгъаныма да 20 риял», — деп айта анасына. Общий барына къошгъан заманда, тюгюл, школада охугъанына 70 риял ала, оьзю охугъан, бажаргъанына. Гьасили бола 200 риял. Сонг анасына айта, Пайхаммарны гьадисин яш буса да эшитгенди дагъы мадрасагъа бара туруп: «فأعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه». Ишлеген адамны гьакъын беригиз къолуна, шо ишлеген адамны къаркъарасыны териси къуругъунча деп айта. Созмай ишлетген сонг беригиз деп. Анасына айта, гьакъымны бер дей. Анасы уланына гьайран болуп къарап, иржайма да иржайып, алып кагъызны да айландырып бириси ягъына яза: «سعر تسعة أشهر», 9 ай мен сени къурсакъда гётергеним гьавайын деп айта уланына. Сонг мен ичирген сютюм сагъа 20 ай, о да гьавайын деп айта. Гьар гюн сени опуракъларынгны тазалап, жувуп тургъаным 6 йылны ичинде, 6 йылны ичинде, о да гьавайын. Гьар гечелер юхламай сагъа къарап тургъаным, янынгда юхламай, сен авруйгъан вакъти мен юхламай къалгъан гечелерим, сени юрегинг янгыз къалмасын деп, о да гьавайын. Бары да сен саялы сени уьстюнгде туруп, къавшалып, гёзьяш тёкгенлерим де, о да гьавайын деп айта. О кепде сен къайда экен деп, къайда гетген деп къоркъуп, гечелер юхламай къалгъан гечелерим де, олар да гьавайын. Бары да ашларым да, оюнлар, оюнчакълар да сагъа алгъан, опуракъларынг жувгъаным, гийгеним, олар да гьавайын деп айта. Сонг да айта: «Гьей уланым, — деп айта, — шу барын да къошгъан заманда мен сагъа салгъан юрегимни сюювюм, шо да гьавайын», — деп айта. Сен шо сюювню берип болмайгъан. О заман яш гёзьяш тёкдю деп айта, 6 йыл болагъан яш, анасындан шу сёзлени эшитип. Къайсы ана оьзюню яшларына шулай сёзлени айта? Эсине геле, шулай сёзлени айтмаса, яшлар: «Ата-анам мени борчлу шулай сакъламагъа, оьзлени борчу эди», — деп. Муна шулай затланы айта турса, яшлар бираз уллу болгъунчагъа, 15 йыл, 18 йыл болгъунчагъа эс таба, оькюрегени токътай. Сонг шо яш айтды дей, гёзьяшлары да агъа туруп, анасы охуйгъан заманда язгъан затны: «Анам, геч менден, мен сенден кёп сюемен», — деп, сонг шо кагъызны уьстюне язды деп айта, уллу этип: «Ананы борчу алай борчдур, къайтарып болмайгъан кюйде», — деп. Къардашлар, ана гечинген заманда малайиклер айта деп айта: «Я бна Адам, гьей адамны уланы, сени ананг оьлдю», — деп айта. «Шу анангны хатирин этип, ананга юрегине авур болмасын деп, кёп къыйынлыкъланы сени башынгдан тайдырып тура эдик», — деп айтар малайиклер. Гьали энни ананг ёкъ. Сен Аллагьу Таала сюеген кюйде яхшы амаллар этсенг, шоланы гьюрматындан сагъа языгъыбыз чыгъар. Амма этмесенг, сагъа бугюнден сонг о яш вакътидеги поблажки дейим, о затлар ёкъ деп айта. Аллагь рагьмат этсин аналарыбызгъа барыбызны да, я Аллагь, савларына да, оьлгенлерине де, я Аллагь. Гюнагьлары бар буса аналарыбызны Аллагьу Таала гечсин, я Аллагь. Пашман буса шат этсин, шат буса шатлыгъын толтурсун, я Аллагь. Шолай, къардашларым, ата-ананы яхшылыгъын унутмагъа ярамай. Амма не айтсанг да къулагъына гирмейгенлер де бар. Уллу болгъан адамны хабарлайым гьали сизге. Бир къарт къатынгиши оьзюню уланы этген затны оьзюгер. Бу къарт къатынгиши хабарлай: «Мени уланым бар эди, — дей. — Эрим оьлюп, шо тувуп, бир нече айлар гетип, эрим оьлдю», — деп айта. «Шо уландан алдын тувгъан 3 йылгъа уллу къызым да бар эди. Шолагъа оьмюрюм бердим, — дей, — ата да болуп, ана да болуп, эркъардаш да болуп. Шо уланымны кёп сюймеклигимден 3 йыл ичирдим, — деп айта, — оьзюмню сютюмден», — деп айта. «Сонг да шо уланым уллу болуп, шогъар къатын алдым, — дей. — Къатын алып, бир улан да, бир яш да тувуп, 5 йыллар гетген сонг, уланым шо къатынындан айрылды, — дей. — Гьасили, необразованный деп алгъан къатын айрылды, — дей. — Грамотныйны алма сюемен деп, учитель къатынны алды», — деп айта. Баягъы учитель къатын ишге бара эди. «Мен уьйде аш-сувну эте эдим, — дей, — о етишип болмайгъангъа, ону башлапгъы къатынындан къалгъан яшларына да къарай эдим. Бир гюн уланым мен этеген ашгъа уьйде рази болмады, — дей. — Мен уьйге къарайгъан порядкагъа рази болмады, — дей. — Бу гелин гьакъгъа служанка тутду, — дей, — уьйге къарамагъа, къуллукъчу, аш-сув этмеге. Бираз заман гетип арадан, уьйде баягъы бу жаны авруйгъан ана къуллукъчу этеген затлагъа бирлерине рази болмай, шулай этсенг, олай этсенг деп сёйлеген, баягъы ону уланына, гелинине гётермеген анасы служанкагъа сёйлеп турагъанын. Шолай ананы къыргъа чыгъарып, абзарда огъар уьй этип, о служанканы гийирген уьйню, ондан служанканы чыгъарып, оьзлени янына общий уьйге гийире. Неге? Огъар кёп къуллугъу болагъан саялы, буйругъу болагъан саялы. Шолай олар бир гесек турду деп айта айрыча. Сонг бир гюн гетдим, дей, къызыма къонакълай. Къызымда бир-эки гюн туруп, гелгенмен уьйге деп айта. Мени шо къырдагъы, абзардагъы уьюмден чыгъаргъан чемоданымны да, тёшегимни де къыргъа чыгъаргъан, дей. Айтдым, дей, булагъа: «Мен къайда гирейим? Не этгенсиз сиз?» — деп айтдым, дей. Гелин айтды, дей: «Бизге кладовка тарыкъ, сарай тарыкъ, гьар бир затны салагъангъа, бу уьйню бошатмаса кюй ёкъ», — деп. Мен айтдым, дей: «Мен къайда барайым гьали бу гече вакъти?» Гелин айтды, дей: «Сен къайда сюйсенг бар, Аллагьны топурагъы эркин», — деп айтды, дей. Гелинни арты булан уланым да бар, къарап пысып турагъан деп айта. Сонг, деп айта, бу ана гёзьяш тёге туруп, чыкъдым, дей, хоншулагъа. Хоншулагъа данг этдим, дей, гечени ортасында. «Не иши бар?» — деп чыкъды, дей. Олар, айтдым, дей: «Шулай гече къалма сюемен сизге», — деп. Бек тамаша болуп, гьайран болду, дей. «Уью, уланы бар тура туруп, бизде неге къала?» — деп. Нечик де айтмасам болмайгъан саялы, шо ерде шо хоншума хабарладым, дей, уьйде болгъан сёзню, эришивню деп айта. Олар да айтды, дей: «Оьре, къоркъма, инжинме, шу гече тур, нечакъы сюемсен, бизде тур», — деп айтды. «Къалгъан гюнлеринде де бизде туруп ал», — деп, шолай яхшы хоншулар болду, дей. Бу къатын айта: «Мени къызым бар, мен звонить этейим, эртен мени алма гележек», — деп сёйледим, дей, гече къызыма, дей. Къызым да айтды, дей: «Лап умут этеген затым къызым, анагъа къызланы юреги бек жаны авруй», — деп. Къыз сёйлеп айтды, дей: «Сен алдагъы гюнлер эки гюн туруп гетген эдинг бизде. Огъар да мени эрим, гияв, бек къавшалып тура эди. Гьали сен узакъ турма гелсенг, бажарылмажакъ», — деп, олар да ёлну бегитди деп айта. Шо ерде анасы айта: «Бар умутларым, умут этегенмен гесилди», — деп айта шо гече. Олар айтды, дей: «Неге къыйналасан? Биз сени шулай къоябызмы бусурманларда болуп?» — деп. Шо арада бир яхшы адам магъа шо юртда, шо бир ерде бир уьйде ишлеп, «Биз сени гьайынгны этербиз, бир де къавшалма», — деп, шолай муну гьайын этип, бар къуллугъум, мурадымны болдуруп турду, дей. Бир гюн мен аврудум, дей. Бек аврудум, дей. Шо арада турагъанлар бариси де мени гёрме гелди, дей. Мени биргине-бир гёзюм къарай эди мени уланыма, дей. Уланым гелмесмикен деп айтып. Аллагь рагьму этсин мени уланыма деп, бу алим адамгъа хабарлайгъанда бу айта: Аллагьгъа дуа этип тураман. Аллагьым, рагьму эт, Аллагьым, геч шо уланымдан деп. Къайда дагъы шолай ана юрек, къардашлар? Гелинлер гетсе, гелинлер бола. Эр гетсе, эр бола. Ана биргине бир анадыр. Дагъы яратылмайгъан оьзгъар ошагъан зат. Оьзюнюки йимик сюювю герти болмайгъан. Гьар ким гёз алдыбызгъа алып къарайыкъ, къардашлар. Нече гече юхлагъанбыз уьстюбюзге япмай бир юргъан. Эртен тургъанда уьстюбюзге зат ябып табулабыз. Нече гече алдыбызгъа аш салып тапгъанбыз гиччиден берли. Яшдан берли гёз алдыбызгъа алып къарайыкъ, къардашлар. Школа барагъан яшланы, садикге барагъан вакътилерини нечик гийиндирип ата-ананг уьстюнде тура эди. Валлагьи, биллагьи, гьаллангъы да мен айтаман. Магъа 33 йылдан къолай бола гьали. Гьаллангъы мен ёлгъа чыкъсам, маршруткагъа бараман деп, кёп гезиклер бола, анам эшик алда къарай, шо маршруткагъа мен миндимми, гетдимми экен, къалдыммы экен деп. Къайда шолай юрек, къайда бар? Кимни разилигин аласыз? Ата-ананы разилигин къоюп. Валлагьи, Аллагьу Таала юхламай, Аллагьу Таала унутмай. Ким яхшы амал этсе, о яхшы амал къара. Ким гюнагь этсе, гюнагь да бар. Аллагьу Таала юхламай, къардашлар. О яман ерде огъар гележек бир башына бала. Аллагьу Таала, я Аллагь, мени де ва сизин де шу ата-ананы юреклерин шат этип, жаныбызны оьзюбюз талып, ата-анабызны рагьатландырагъан уланлардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «رغم أنف رجل», ол адам Аллагьдан арек болсун, Аллагьны рагьмусундан арек болсун, оьзю ата-анасын савлугъунда гёрюп, ата-анасыны разилигин алып болмай оьлген адамгъа Аллагьу Тааланы азабы болсун, Аллагьны рагьмусундан арек болсун деп шолай дуа этди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ата-анабызны разилигин алып, оьр женнетлеге етишген болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.